Cov ntawd mas ua poj niam pab mas ib leeg mas ua kab huv. Thaum kuv ua pog pab kuv, kuv npau taws, kuv ua tau. Kuv txob tsis tau muab cov neb ntxiv los. Npau taws ces kuv ua laib, ua laib tag, ua laib tag los no ces kuv ua tag ces kuv coj mus hlawv tau tog daj daj no. Kuv los pog saib pog yav tsis ntsia. Hauv kev no ces tsis siav, ces muab tseg no txiv neeb. Tseg kom khwv. Ib chim tseg lub pob tsaig no yog los? Txhob txhoov lub pob tsaig yom? Pob tsaig ces muab dhas kom zoo, txhob muab tiam tiam, muab dhas kom nws zoo los ces muab hau hauv ces ntawd mas. Qab tiag li. Qab tshaj plaws. Tod tsis muaj neeg los? No mas laib kawg tab sis Sav npua thaub. Tseem muab kib ces tas. Nej muab kib no mas tsis kam noj ib yam li no. Tshuav ni aib puas tas? Aib Meskas puas tas na? Tsis noj xov thawj no ces tej zaum yog tsis tuaj. Noj, peb mas tsuas tuaj zov ntshav xwb, yog tsis noj no ces tsis laij na. Cov es ntshav ntau no, koj puas tuaj cov no? Cov daw ntsev. Tej laus tias zov ntshav, txiv neej ces zov ntshav. Yog kuv tsis tshua nyiam noj thiab no, cov khoom nyoos. Yog siav mas noj kawg. Peb Hmoob no mas yeej tsis tshua noj, noj tsawg zaus tab sis yog Nyab Laj mas txhua zaus. Kuv nyuam qhuav caiv tau ob peb zaug no xwb. Nyab Laj mas nqaij os es cov ntshav os nyob tim tab laj ces Nyab Laj muab yuav tas. Yog. Saj raug mas ntshe nyab. Paub tsis pub koj noj yus noj yus ho. Paub niam pub na loj loj li. Yus noj ntshav. Puas qab? Yus noj yus. Qab txawv los? Daw ntsev, cov daw ntsev. Cov no mas tuaj tib co co co. Koj ua muaj ua ntau zuj zus zuj zus li yog cas no. Hnub peb noj cov neeg nqaij nyuj nyoos tom tsav tsev na. Kuv noj cov neeg nqaij nyuj nyoos ntawd kuv hub xwb tias tsis xav npais kiag. Nruj plab. Hnub ntawd noj tag ces kuv hnov khaus caj pas, hnov khaus caj pas los tseem muab ib khob npias ntxiv thiab. Txog nram Vias kuv nyob nyuaj tas li. Nyab Laj nws lawv tsis rau xam khis mis, yawm ntawd thiaj li tuaj es tsis muaj xam khis mis. Cov ntses los muaj teb chaws no, nyob lawm teb chaws lawv laj noj li. Ua muag ne, ib yam cov niag Suav tuaj ua no lawv ua tej khoom muag no lawv, cov lawv cia li nyob zoo, cov ntawd lawv xa lawm teb chaws tas, cov rau xam khis mis cov niag, koj noj ntshav puas qab? Rau xam khis mis lawv xa. Qab kawg yog. Cov ntses no nyob npaum li xav tias lawv ua tawm muag tuaj, cov ntses lawv ua noj hauv teb chaws, lawv ua ib hnab hnab no, cov kua tob no hnab twb no tsawv, me cov qhov no tsawv, ces cov ntses mob ntawd. Cov ntawd cov lawv lim. Cov ntawd lawv coj los lim. Tab sis cov laus lawv ib txwm noj ces noj cov ntses laus no kuj muaj khoom kab thoom dab tsi. Txij ntua lawv noj cov ntses mos no los ces tus hais tias muaj kog los muaj, tus muaj dab tsi los muaj tas. Rau kuv txob na. Tsis muaj kuv txob lub ces rau txob hmoov los. Cawv xyaw. Ho tus phab tsis muaj taub hau ces nqa ntau koj. Kuv neeb faib thiab na, hnub no. Taub hau ces nqa rau sab nraum, muaj taub hau ces cov nraug muaj teeb ua ke ko yom. Teeb koj zov. Tshem daim niag ntawd ces neb mus tau zoo li ua daim ntawd rau hauv Tsis ua cas li ntawd, tsis ua cas li, tsis tua rhe lawm. Puas haj? Ces tua kiag xwb. Muab rab riam los kuv kho rau. Muab riam kho no. Kuv tau pom tau cov kawm. Yuav nyob qhov no zov as. Haum kawg. Muaj dab txiab ntawd. Saib taub hau rau nraud. Saib taub hau no. Txiab tes qhov no ces qhov no nqa kiag nram taub hau no los. Ces sab nraud rau hauv no, sab hauv no rau nraud. Laib ces neb tseem txiav tsis laib ntau los kuv neb dua laib ho daim ntawd yog neb txiav kom zoo zoo khoom khoom na. Txiav txoj kab tais los. Tib txiab dhau plaws, ob txiab tsis laib. Tus muaj zeej koj ces tib txiab, txiab xwb. Teb. Tib txiab ces tsis laib los neb tu kiag. Tau qhia thiab thiaj paub, tsis qhia mas paub tau kawm thiab peb. Koj rab tiab txhob lem mus sab nrad, lem mus sab pem no. Thaum twg nws qheb kiag ces neb txiav kiag thaum ntawd. Tej ntawd koj tawg los ti ua pem. Rau sab tim, rau. Muaj nyiam siav, me nyuam muaj me nyuam siav lawm. Laib os. Tas lawm.